Moien, ech sinn den Dylan Pereira, ech hunn 22 Joer an ech si professionelle Pilot. Salut, ma lo stellen ech eng Kéier mäin Simulator vir, kommt mat. Sou, hei si mer bei mengem Simulator. Wéi der hei gesitt, ass dat schonn e gutt Gerät. Ech mengen, dat ass och net grad ganz bëlleg gewiescht, mee jo, de Präis, wat der hei gesitt, läit ëm déi 12.000 Euro. Also Ouni PC, ech géif soen, mat PC wiers de awer och schnell op 15.000. Sëtz kann een ëmmer wielen wat ee wëll, mee ech well ech halt fir Momo déi lescht zwou Joer gefuer sinn, krut ech deen halt e bësse geschenkt. Dowéinst hunn ech dann deen dann och selwer agebaut. Dann hunn ech e Rig, den ass en SRC Rig, deen hunn ech och dem Team selwer gefrot, ok kann ech do och bësse méi speziell Präisser kréien, An wat ass geschitt? Ok, ech krut e fir hallef Präis an do konnt ech, misst ech awer dann fir si dann online Coursse fueren. Jo, dann hu mer hei d'Lenkrad, dat ass e Fanatec Lenkrad, wou ech e bëssen ëmgebaut hunn, wou der hei gesitt, mat engem Quick Release. Wéi der hei gesitt, dat ass dann e Quick Release hei, wou ech dann ëmgebaut hunn op eng Simucube 1 Wheelbase. An déi gëtt dann bis zu 35 Newtonmeter kann déi erausginn. An wat wichteg ass, ass halt eng Direct Wheel Drive ass. Dat heescht de Motor ass direkt op der Achs. An verschidden Motoren hues de dat net esou an kanns de dann ass de Feedback och aneschters. Also esou ass de Feedback am beschten. Lenkrad hei, jo bon hei wéi normal Auto. Op eisen Course rop, erof an erop schalten. Dann hu mer hei déi Knäppchen alleguerte kanns de beleeë wéi s de wëlls. Ech wéi hei d'Pit Limiter hunn ech da beluecht. Hei ass dann fir erauszegoen aus dem aus der Simulatioun. Hei ass den Auto starten. Bon do hunn ech selwer beluecht wéi ech gär hätt, awer kann ee jo esou maachen wéi jiddwereen et wëll ne. Dann hei ass dann och Shift Lights dran. Och wat fir e Gang gëtt och ugewisen. Dann hu mer hei eng Button Box, nenne mer esou. Do kanns de och alles astelle wéi s de wëlls. Ech hunn se elo, wéi der hei gesitt, scho fir d'Bremsbalance benotzt, fir den ABS rop a rof ze, falls ech mat engem Auto fuer wou ABS huet, wat net oft de Fall ass. Dann hei ass och, wann een hei gesäit, wéi den normalen Auto kann een dann hei erop rof maache fir de Kontakt unzemaachen. Jo, bon wéi gesot och wéi een gär wëll. Dat ass mäin LCD Display. Do kann ech dann och drop maache loosse wéi halt en normalen Dashboard am Auto. Do kann ech mer uweise loossen, wéi d'Riedertemperature sinn, wéi meng Zäite sinn par rapport zum vun dem Auto viru mer, Auto hannert mer. Kann alles e bëssen uweise loosse wéi ech mer gär hätt. Och wat ech mer och uweise loosse kann ass hei uewen, wann der et hei gesitt, Gesäit ee ganz gutt, dass ech dann meng Zäiten hei hunn. Hei wär ech elo op P2 an da kann een dann hei kucken, wéi déi aner fueren. Dat heescht, wärend dem Fuere kuckt een eng Kéier erop an dann weess een halt, wéi seng Pace ass. Jo, soss vun der Simulatioun hier ass dat hei elo Assetto Corsa, mee grondsätzlech fueren ech iRacing. An fir mech ass dat och alt och déi best Simulatioun an bon och net grad déi bëllegst, mee awer och fir jiffreen accessibel géif ech mol soen an do och déi meescht reell Fuerer respektiv esou wéi Max Verstappen an de Norris fueren och domat. Also zum Beispill gëschter e Sonnden sinn ech dann eng Course gefuer an do ass och Max Verstappen matgefuer a sou, also et war wierklech cool an ass och wierklech reell an dowéinst kann dat och eppes bréngen am reelle Liewen. Jo soss PC muss een och gutt Grafikkaart hunn, alles e Gaming PC sou ze soen, gutt Grafikkaart, éischtens wéi gesitt 4 Monitore wou op Grafikkaart ginn, dat heescht et ass schonn gutt belaascht. Intel 7 hunn ech hei drop. Alles e gudde PC, ech mengen wann der einfach an e Geschäft gitt a sot wëll e Gaming PC, dann wéisst der dat och schonn hikréien. Wat och wichteg ass, ass de Feedback vun de Pedallen, wann eng Kéier hannendru kommt. Gesitt der, d'Pedallen, dat gesäit och net no näischt aus. Hei Kupplungspedall, Bremspedall, Gaspedall, kann alles Astellungen wéi Häert, dat heescht elo ass zimmlech mëll mat der Fieder, dat heescht wann een d'Fieder elo hei nach zeréck stellt, da gëtt dat och dann fir méi haart. Hei kann een d'Gummie wiesselen fir ze soe méi haart Gummie, méi mëll Gummie fir d'Brems halt méi haart ze maachen oder manner. An hei ass dann d'Kupplung, hei Kupplung kann een och dann astellen an dat heiten ass eigentlech bis op eng bestëmmte Punkt, dann fält dat esou erof an dat mécht dann esou de Bite Point souzesoen vun der Kupplung. Dat heescht Moment drécks de erof an da op eemol klack klapps de erof an dat ass dann halt den wou d'Kupplung halt gräift. Dowéinst och d'Pedallen do schonn bësse bei 1.500 Euro an dat ass och schonn halt e stolze Präis. Mee ech mengen dass dat wat am wichtegsten ass, ass d'Pedallen an de Moto an d'Lenkrad, fir halt dass de am beschten Feedback hues. Hei ass e Simulator wou sech net beweegt, ginn och Motion Simulatoren, mee menger Meenung no ass dat wann ee wierklech e gudde wëll hunn, dann ass dat en zimmlech deiert Stéck an fir mech war dann halt net sou wichteg well halt ech och sou zefridden sinn. Sou Simulator, ech mengen ass ëmmer e bëssen aneschters wéi reell Liewen, dat heescht et muss een ëmmer bewosst sinn. Mee wat bréngt mir dat? Dat bréngt mir halt dass ech stänneg fueren, respektiv dass ech ëmmer déi selwecht Mouvementer maachen, du brems jo ëmmer, du gëss ëmmer Gas, du lenks jo ëmmer, dat heescht du fänks ëmmer den Auto op an déi Mouvementer ginn ëmmer besser an dat bréngt der halt derno am reelle Liewe kann kann der dat eppes bréngen, well dat alles wann s de fiers ass dat alles Ënnerbewosstsinn, wat wann s de en Auto opfänks, du kanns mol guer net sou schnell reagéieren mam Kapp, dann hues de den Auto schonn laangs opgefaang an dowéinst sou Saachen trainéiers de halt wann s de einfach permanent fiers an dowéinst Simulator hëlleft vill. Dann kanns de och gäre benotze fir Strecke kennen ze léieren. Also zum Beispill wann s de d'Nordschläif wëlls fueren, 24 Kilometer, ass och net esou einfach auswenneg ze léieren. Dat heescht wéi ech et gemaach hunn ass dann 100 Tier Simulator gefuer, dann 5 Tier op der reeller Streck an dann wosst ech se halt. Dat heescht éischtens gëtt dat méi bëlleg wéi elo 100 Tier um reelle Liewen ze fueren an zweetens falls de e Feeler méchs am Simulator, Dann ass dat halt esou, dann ass den Auto futti, du méchs eng Escape an da geet erëm lass. An dowéinst ass dat och e gudden Tool fir Strecke kennenzeléieren. Falls du d'Streck kenns, kanns de ëmmer nach ëmmer e puer Saachen ausprobéieren. Zum Beispill wann s de méi lues an eng Kéier erafiers, kann et besser sinn, dass de méi schnell an déi aner erauskënns an dowéinst Zäit gewënns. Et kann och sinn, dass dann halt am reelle Liewen dat genau d'selwecht ass, muss de dann och am reelle Liewen ausprobéieren. Mee du hues awer scho e puer Saachen ausprobéiert um Simulator, wou s de dann de Virdeel hues, dass de weess, ok, ech kann dat an dat am reelle Liewen ausprobéieren. Ech mengen, an dat war et scho e bëssen. An de Rescht, wisou ech Simulator maachen, ass halt, et mécht mer mega Spaass. An ech mengen, dat si grouss Competitiounen, wou een hei och um Simulator fuere kann. An dat kann och sinn, dass mer heiansdo dann zwou bis dräi Stonnen um Stéck fueren. An dat hëlleft eis och dann einfach d'Konzentratioun fir déi zwou Stonnen oder dräi Stonnen dann ze halen. An dat ass och net esou einfach am Ufank. An dat kann och hëllefen, dass mer dat dodrun trainéiere fir fir am reelle Liewen hei zwou Stonne laang ouni Feeler kënnen duerchzefueren.